Waipului che che. Bat bai bujakmani, stump bai bujakmani jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. ABP hai hai. Hai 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 hai. Waipului che che. Che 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 che. Bat bai bujakmani, stump bai bujakmani jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. ABP hai hai. Hai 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 hai. Khowai Police hai hai. Hai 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 hai. Bat bai bujakmani, stump bai bujakmani jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. TISF long live. Long live, long live, long live. We want justice. Justice, justice. ABP hai hai. Hai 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 hai. Chini Tiprasa student rok bat bai bujakmani, stump bai bujakmani jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. We want justice. Justice, justice. Khowai Police che che. Che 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 che. Hai hai hai. Hai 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 hai. TISF long live. Long live, long live. Chini student bujakmani jobab ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Ma rinai. Thik ase, belai kheno hambai chini media persons no. Chwng tini chini je 6 tarikh ni TDMC college ni je ABVP rok bai chini je Tiprasa student rok porikha o thangphuru je bujakmano twiwi chwng tini kaisa level ni alochona wngkha. O alochona o chini district ni chini magistrate, district ni chini DM madam, tei chini SP sahib, tei chini additional SP, tei joto chini duno pokhe ni wngwi chwng tini kok rok salaikha. Aboni bisingtwi khai chwng ono ensure khai borok chwngno kaisa security ri rohorkha je further khanani hoite chini college ni kunu ekta student no borok kunu ekta hurt khaiya. Na chini ABVP ba TISF ni kebo kebo no kebo no interfere khaiya, kebo jodi o jaga react khaikha hwnkhe immediately bo arrest wngnai. Tei continue khenani hoite chini police security o jaga permanent police gari tongnai, borok permanent college ni period jora borok tongnai. Tei further chwng saka je council rok kuno jaga council kwrwi 2018, 2017 hoite kuno council election wngya kho, abo hai kuno council ni kuno kok choli glak. Boni jesuk right tongo chini basuk right tongnai. Tei further chini high level ni minister level, tei chini je opposition, chini LP sir ni present no chwng teisa high level ni discussion wngnai, o jaga chwng final decision wngnai, je chini TISF, chini basung odhikar tongnai, boni basung odhikar tongnai, o decision ni mungwi chwng tini borok duno kaisa commitment rikha. First process, je khoroknwi culprit je chini student rokno yak tisanai, borok je police ni under o, police ni detention o tongo, borok further tei 1 bosor kuno single incident khaikha khai borok direct jail o hapnai. Hai phano tabuk borok police ni custody o tongnai 1 bosor borokni kuno kaisa ghotona khai manglak. Tei ABVP ni je leadership rok commitment rikha je further chini Khowai TDMC o kuno abo hai incident wnglak, chwng ensure rinai. Tei borok bo sao chwng bai further jointly kok salaiwi chini odhikar, chini TISF ni odhikar mannai, tei boni ABVP ni boni odhikar borok khainai. Hingke chwng omno koinai further kisu din ni bisingo, sapta kaisa bisingo chini jotto je Tiprasa student rok je TISF ni bisingtwi khai chwng jointly je somoi conference khaino, seminar khaino, kindly norok jotono cooperate khaidi. Karon norok o jaga insecure feel khaio, chwng guardian rok thangai insecure nukha chwng, jahate bwskangni salo o insecure tangthun, norok kaham khe freedom babe, being a student, norok chini future, norok chini next generation ni leader, norok jahate o jaga freedom manwi norok kaham khe poriwi competition oi, jugo thangwi norok competition o thang manthun, chwng abo naio, jahate norok free and fair norok. Tei chini je khoroknwi student, je student rok porikha rimaya, borok alternative 1-2 din bisingo borokno teisa re-exam kharinai, fully chini je administration ni nojoro tongnai borokno exam rinai. Bas, tei chini je manwi khwnwi rok je kwmajakmani borok jotono recover khai ribinai. Hingke omono koinai chini je further haino hai chini je TISF chini future generation norok chini bobishyot further norok ja freedom babe kha khulogwi norok kaham khe poridi. Norokni khao omono kha ma bwchanai, norokni challenge omo mangnai je chwng itihas kaisa chini jibono lekha porani bisingtwi norok challenge omo thanai. Omo hai dukhu mankha khe kha ta bai norok challenge o thani. Ang lekha porano tei kha wari porinai. Aboni bagwi norok nomono koinai je further norok omo hai insecure feel khe khai immediately norok chwngno contact khaidi chini SDPO, SP borok immediately borok within a second borok o jaga retaliate khainai, borok o jaga action nanai. Belai kheno hambai.